Zong len masa ngei na vekpi un ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Siate hun a leh a ko sansan a a kigel hi in ah, tagah ni tawh kituak ahih man a kei a ngah hong kiseh cih bang hi lo hi cih tua i theih ding hong pulak nuam masa ing. Tua ciangin ah hampha ing, lungdam huai ei cih ding lah hi lo, hi tak lo, lah hi veve cih khat lah tawh kibang. Bang hang hiam cih leh leitungah bawl nawn kei ni ci leng lah hi thei sam lo. Tagah khawng, meigong cih khawng, pagong cih khawng, nu le pa nei lo cih khawng pen rapture a om khit teh a tamsan ding hi mawk ahi ve. Mi siangthote rapture lak khit teh zong a nungta laite pen pawlkhat a pa pai ding in ah, pa a nu tawh a ta teng tawh a cian khat om leh nak tagah mahmah ding ahi ve. Tuate a nu bek pai velval ding, a pasal guak leh a ta teng cian leh zong tagah ding hi leuleu in ah. Tua ahih ciangah rapture khit teh zong a tamsan ding hi a, ei deih dan hi leh bei hen. Meigonna, tagahna cihte om nawn kei hen cih ei thungetna hi a, a iang Pasian in Lai Siangtho ah tuate vangam bekah om lo ding hi ci ahih manin ah, bawl kei ni cih theih zong hi tuan lo in ah, bawl ni, nasia takin bawl ni cih zong ahi pi tuan lo a, a om khat ahih manin ah, tua ahih manin lungdam huai hi cih ngaungau nading zong ngaihsun khol keng. A iang hun a tuak loh theih loh phamawh lak panin ah, hih banga itna ahi zongin ah, veina ahi zong neih theih nadinga a zang i hih manin mi hampha hi cih tuni hong pulak khia ing. A ngah le a thuakte sangin ah a huhna, a pia le a gen, a huhpa, huhna ngahte hi lo in ah, a huh mi i suah theihna pen lungdam huai hi cih tua a kipulak masa i hi hi. Topa'n tuni ama min tawh tagah meigongte adingin hun hong zangsak in ah, hih banga piakkhiatna tawh hong gualzawhpih i Topa'n minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Lai Siangtho dena, worship makai, sanggampa Nau Tuang in hong sim hi in ah, ka sim nop tua simkhawm leng ut hang ei. Hi in ah, simkhop nadingin ah i vekpi in ah Pasian zahtakna le ni thupi ni-a i zat khat ahihna thupi simna tawh i vekpi in ding leng cih tua hong pulak khia ing. Late 68:5-na. Late nambat 68 tang 5-na ah, pa nei lote pa le meigong numeite a huhpa in ama omna siangtho sungah om Pasian ahi hi. Late 65 tang 5-na hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong pia ta hen. Ki-apna khat nei ning. Topa lungdam ung. Tuni kum khat khat vei ka bawl uh tagahte thu ka ngetsakna uh ahi zongin, neihsa tawh nekkhop theih ding, pek khat pek nih kaihkhopna tawh ahi zongin, nangmah vanna tawh kisai kikupnate tuni-in hong neihsak na hih manin, 2022 kum nipi khat ka zatna uh tu ciang nong zawhpih lungdamna kong ko uh hi. Topa aw, tuni-a ka simkhiat kammalte na thu siangtho hi a, a za ngai mi khempeuh adingin nangma hoihna, tagahte thupi na sakna, na itna a kip a theihna, a kipna, a khona a suak dingin thupha hong pia in ci-in, min manpha pen Jesu Khrist na min tawh thu kong ngen uh hi. Khut bengna tu ziahziah dih ni le. Kum beisa Jubilee i bawl in ah, tagah tawh kisai i ngah khempeuh kikhol a, kigawmin Kawlgam ah mimal 206 sum kikhak a, a gawmin teng 40 le teng khat le tul 20 kikhak hi. Tua a huh zo Pasian tanu tapa pawlpi mite Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut beng ziahziah dih ni. 2021 January kha sung i khak ahi hi. Tua pen i pawlpi mattan ah a ki-at hi a, tua khat na hong pulak nuam ing. A nihna ah, Lai Siangtho sungah nu le pa a nei lo ngiat tagah cih kammal NIV sungah mun nga ah om hi. Mun nga ah om hi. Pa nei lo in a ki-at mun 14 ah om hi. Meigong tagah cih a ki-at mun 58 ah ki-at hi. Hih pen NIV sung pana ka et hi in ah, a dangte tawh kibang thei kibang lo thei hi cih a kituah kei leh, a za a ngaite in ah ama Lai Siangtho simna koi lai pan hiam cih nong theihpih dih cih tua hong gen nuam ing ei. A thumna ah, pa nei lo ta ci-in a ki-atna om lo hi ei. A masa ngate lo buangah pa nei lo ah tagah cih om lo in ah, Israel-te in a pa tawh tagah ahih leh tagah taktak a sim lo hi inteh cih um ing. Zomite in bel a nu tawh tagah ahih leh hampha sa in ah, a nu in nusia in a pa tawh tagah ahih leh hamsia kisa hi. A hang in ah pen pasalte in zi kik zong pah hi cih pen kei gen lo in no zong na khuak tai pan te maw? Ahi na, kum kai nai lo a zi a zon loh phamawh e, mawhsak lo ding. Delh phah zong phah thei lo vive a tu biat buat gen ei lamah. Ei na, pong mahmah zen maw? Hiuhiau geuh maw? Nektai tawh bang tawh. Ahi hang delh phah nangawn phah thei nai lo hi. No hangin ah delh phah phah theite hi. Tua hanga, khanglui lai in ah hehpihhuai hi ci-in ah, a kha a kai khit nak leh kizonsak hi. Paunak ah gal paltam a cih pen galkap khuan ciahte hi in ah, paltan zizon le meigong zizon cih om mawk ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh nawh mahmah ahi ve. Mel theih khempeuh zonpih ahi ve. Amah sanga maw? Tua i cianga, tua hang hi inteh cih um ing. Tua i cianga tuate pen nukik, nusel sin kici a, gen nidang lai gen thei mahmah hi. An a lim lo pen kipia in ah nasep a haksa pen kisemsak hi. Tua zah donga a ki-om lai hi. Mauzuangte tangthu khawng na en leu cin maw? Cih dan i Zo tangthu ah honkhat om hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Israel mite in tua dan na ciamteh lo hi. Tuate tu laitaka Zomite sungah tua bang liang tam in om keng in, America ah nungta ahih manin ah nu le pa si lo a kikhen a, tate a lang a taisak zel, a lang a taisak zel cih tagah sak zong, tagah in kiciamteh het lo napi in ah tagah sa lian khat hi ci-in ah ken kong behlap hi. Tua pen Zomite in i gam tawh kituak a i gamtat ding hi peuhmah lo a, Khristian tawh kituak a i nuntak ding hi cih tua pen hong pulak khia ing. Topa minthanna ngah ta hen. America dan i ci kei ding a, Pasian dan le Zomi dan ci ding hang a, zi khat i neih nak leh i sih dong mah lente ta dingin Topan thupha pia ta hen. Nungta tuaktuak, kilem lohna, kisan theih lohna hangin ah kikhen ding, divorce, min thuh tuak leng lemlel mah e cih pen man mah hi. Upadi hi. Paul in note hilh zawh loh na hih manun ah hih lai kong at hi a cih banga, upadi, America upadi in ah hih thu note hilh zawh loh na hih manun a hoih pen dia hong khensak hi a, hoih penpen hi ci lo hi ve. America upadi ah zong maw, law ah zong a hoih penpen hi lo. A hoih tuak dia hong lemsak hi a, hong lepna hi a, a hoih penpen hi lo hi. Tua ahih manin ah hih pen mailama a khanglai ding le America leitung bup mi khempeuh nupa kiten tengten ah hih thei leh ut ing cih tuni-in ah ei pau tawh ahi zongin ah hong kong pulak a, a za a ngai mi khempeuh in ah hih a tel dingin ah deih ka hih manin ah divorce cih a om nawn loh nadingin ah, Topan leitung thupha hong pia ta hen. Thu masa. A pi nihna ah tagahte bawl dan ding ci-in ah thulupi kong guan a, tua tawh kisai in ah Piancil a lian 22, a neu 22, Zekhariah a lian 7, a neu 10. Topa in hopihna, kamsangte le Mosi hopihna, Mosi tungah thukham 633 na pia a, tua lak panin 261 pen sem, bawl, bia cih dan sawlna hi a, 372 pen no, don't touch, khoih lo ding, sem lo ding, hih lo ding, no cih hi mawk hi. Adam le Eva in ah Eden huan ah singkung tampi tak nek ding Pasian in pia a, khat bek nek lo ding a piak pen a lung uh kim lo ahih cianga, thukham Moses sungah a piak cianga, sep ding tawm bek pia a, sep loh ding, elo, hih theih ding tawm bek pia in ah, hih theih loh ding tam pia zaw hi ve. Kilehbulhsak hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang gen hiam cih leh Mosi te kiangah, Zekhariah te kiangah, gamdang mi ahi zong, pemta ahi zongin ah, tagahte ahi zongin, meigongte ahi zongin, simmawhna tawh gim na gimsak kei ding a, gim na pia kei ding hi ci hi ve. Tua ahih manin ah tulai Khristiante in ah hih pen i tel mahmah a, tagahte gimsak lo in ah, tagah sang ci-in i phuan a, pawlkhat bang tagah sang phuan in, sum bang Kawlgam khawng bang a bang sum bang neih lawh liang ci ni maw, a bang pan sum lut hiam cih bel ei cih kuan om kei in. Tua ahih manin ah tu-in Khristian a khankhanna gamah tagahte ki-it in, kikhoih in, gim kipia loin, tagah lote sang, sang sap bang nei lo zaw in a sang kikahsak hi. Tua pen tagahte in a telkhelh ding lauhuai ka sa leh bung leuleu hi. Tua hi cianga tuni in ah a tagahte adingin a gen ka hih kei zaw a, mipi lamah pan a gen ka hih manin ah gimsak zawkna tawh na sepsak ahi zongin ah vaihawmna i neih loh ding cih pen tua khatna gen ing. A nihna ah Job 31:21, Late 146:9-na ah Job in thu ka khen a, na ka sem zongin ah cikmah peuhmah in ah tagah ka khem ngei kei hi ci. Late sungah meigongte tagahte pen khem sawm kei un. Thusia panin thuhoih, thuhoih lai thusia ah laihsak kei un ci-a a gen kammal om hi. Tua ahih manin tuni in ah thu-um mite in ah zuau gen lo ding a, zuau i gen leh zong tagahte kiangah khem lo ding hi cih Topa'n thu hong hilh hi. Laituite in bel bang ci a le, Zuau bekbek gen di, e lo, Saizangte ci hia. Kikhem lo di, zuau bekbek gen di a ci cih khat om hi lo mata. Eite kikhem lo ding, a hiang zuau bekbek gen ding ci hi na. Tua hi cianga tuni na Khristiante na, thu-um mite na meigong tagahte khem lo ding hiang cih a nihna. A thumna, Thuhilhkikna lian 27 neu 19, Malakhi lian 3 a neu 5, bawlsia lo ding ci. Bawlsiatna i cih pen tulai in zong America khawngah human rights tam mahmah inah i level kibang maw? Naupang ta leh nau neu, lian ta leh, khat le khat kibawlsia lo ding. Nau a kap nangawn khawng mi muh khawng i cihna lawh gawp vua le zong a deih lo hi, law in maw? Nau kap khawng a pualam khawng no na heh suak ding inah vengte muh khawng no mangte kap kap na i cih cih lawh gawp le cin. Tua kisuai thei hi. Nau nge man bangmah thei lo khat veite lawh gawp le a kap ngawh khawng bel lawh gawp ngawh leng lau in ihmu thei maw? Aina, nupi pawl tate khawng theih loh kal khawngah pawgawh ngawp ngawp thei lo hiam te? Lua liang a khah pih ngawh ngawp in bang dang na kap cia theih loh kikal a phuai gawp hi ta. A tua zong hi lam law in bel deih khol lo ve. Hih khialkhial den ding. A liansate mah banga hoho ding maw? Naupang bel hoho kisam, paupih ho cih bel a Zopau mah hi mah hoho, hopihpih maw? Paupihpih bel a hoih hi. Thei mahmah hi, naupang khawng maw, a hopihpih. Kap ta leh tawi kei in paupih mel lo. Nui ta leh nuihpih mel lo a nau i kep leh zong a man lo dan khat a kigen hi. Tua hi cianga nau lo tagahte pen bawlsia lo ding hi. Bawlsia cih pen ei lamah nidang lai om pha deuh, tun Khristian gam hi na, hih lam bang bel awl kibawlsiat ding gen thadah kihopih ngam lo. Tua cianga ei tai kei le zong kitaisak ngam khol lo, kivausak ngam khol lo. Ai ca hoih lo liang leuleu maw? A hiang hih biakinn sung bang sang thei leng a nu a pa a mel theihte inah hih khawngah pen i tai sanga a khat a mel theih loh khat in tai le bel mang zaw ei, kisang siam hi leng maw? Kei bang zah Hoih Mangte unau in hong mai ngap lo mahmah i cianga hih sung khawng tai ciang vau leng aman zong lei khawng phen thei lai hi maw? Bet di lai lo de maw? Suih phei di lai lo de. Khat a mel theih loh khat in hong taisak le ut hoih tak ei cih dan khat a i lungsim. Tua pen kihilhsakna hi na, kibawlsiatna hi lo. Khanglui lai bawlsiatna i cih pen tua lote ve. Tagah ahih mana bawlsia ve. Pa nei lo i ciang bawlsia ve. A belh ding om lo numei nu tawh ei lelbel kuaman min hong kih nu a kihta loh ban a tate nu kihta lo lailai sia maw? Nu bel a ki-it mahmah. I maingamna khempeuh, ei deih khempeuh nu tawh kigen in aman na gen sawn di cih dan khat hi na. Tulai lawm ngaih khua nangawn zong bel na khat in nidang lai-a te pen mo hong lak, ka zi ding laksak in a cih a pa khia gen ngam lo i cianga a nu khia gen gen e maw? A nu in a pa khia gen cih dan e. Tua ciang nu pen a ki-it lo hi lo napi a kimaingap, kikihta lo, kizahtak napi kikihta lo. Tua ahih maninah i gen nopna bawlsiatna i cih pen a tuam khat hi. Tete khat lam paninah hih ka gen beh nop bang om hiam cih leh, tuninah a tagah om inah tua bang om hi cih hi lo inah a tangpi dinga ka gen hi. Tagah pawlkhat leuleu ciah amah a dinmun en loin tagah hi kei leh zong tua a gamtatna limlim a zakdah huai om hi ve. Tua dinmuna a kihilh leh a kitai pen bawlsiatna sa om thei leuleu ve. In a lang nin a gen ni ci leh. Tua hi cianga hih lai-ah Israel mite inah tua lamsang amau awlmawh lo phat deuh ahih cianga thuhilhkikna sung Moses in limtakin na hilh ahi ve. Bang hang hiam cih leh pasal numei le naupang sim loh pasal cingteng ci mawk ahi ve. Lahna a sim cianga mi phazah sim le lah numei le naupang sim lo. An kivak le numei le naupang sim lo. Tua hi cianga hih bang dana omna a om cianga simmawhna nam khat ahi cianga Topan hilh inah Mosi te kiang, Mosi le Malakhi te kiangah tua bangin gamta kei un, no tawh a kibangin tantu nitu Kawlpha hong pai zel ei. I hria em? A level kibangin ci dia. Kawlpau ahi lo Mangpau maw. Kibanga bawl ding hi. Ngek bawl zaw tuan lo ding. Ham bawl zaw tuan lo ding. A kibangin na bawl un ci hi. Tua hi ciangah hih dinmun zong pawlkhat cia te na i tel theih dinginah a kibanga a kibawl pen khat veivei teh i pau ah zong hoih lo ve. Meigong tagah, tagah lubawk kici lai e. Pawlkhatte lubawk ci lo in bilbawk ci lai maw. A koi pang kampau hiam maw. Tua hi ciah tua banga pau tuamtuam tawh nopnehna, bawlsiatna min a nei e ve, i sap nading maw. A tagah khawng tawh tagah bilbawk na kimaw ci a tuam ko sese ding hi lo a cihna hi. Tua hi ciah tunin ei thum mite inah tua pen a kizang siam hi a, mailam ah zong thum lote i zat siam dinga hong gen, kong gen leh tua bek tham lo a, a bang om hiam cih leh amau tua bang a om kha deih lo a pen a tua bang a tuak khate in zong tua banga a om loh nadingin a gamtat ding kisam hi a ci nuam leuleu lai hi ngei. Lina, Isaiah lian 9 neu 17-na, hehpih ding, it ding ci. Bawlsia bek hi lo, hehpih ding, it ding ci ve. Gah let lo ding maw. Tua hi cianga ei bang thupisak lua, min a nei kei phial zong en nei ding hi ang. Kum khat khat vei nei limlim leng khat le nih a gilkial a dangtak khat na phatuam ding hi cin. Tuni bang pen sum a kikaikhawm ahi ve. Tuni a i khiat i hawm thawh leh dente zong kikhep beh thei lai ei. Bang hang hiam cih leh hun khatteh bawtte kikum dinga kua teng khak ding, bang teng huh ding cih pen a ki-en hi. Tua hi cianga nungkum 2021 January kha inah mimal 206 a kikhak hi sum. Teng 40 val Topan khaksak zo hi. Huhna i cih pen, hehpihna itna huhna i cih pen Lai Siangtho in ong na piakte tung pan lamen ken la ci maw. A diakdiakin meigong tagah mizawng na huh leh kei hong huh na hi ci ve. Khat veivei teh en i piakte tung pan i lamen in bangmah i ngah kik loh teh kikhasia thei e. Zo, mihing dan hi tua pen. Kei zong hi lel, no zong hi lel. A lai sai appointment ka paipihpih lo maw, hong tun cil lai-a zi khawng i paipihpih hi lo maw, kici kei tha e maw. Tua i cih ciang bel Pasian a kiphawk lo dan a ken tuate. Tua khawng ken kei lungsiang lut cianga Topan tuate nang pau ding hi kei vong ci thei e maw. Tua hi ciang no zong mihing lam pan i lam et luat leh khasiatna tam inah kilungkim thei lo hi. Van lam pan en ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Van pan, van lam dak zel leng zai mahmah inah i lungkim hi. Tua hi cianga tunin tagahte i hehpih, hun i bawl, i piakkhiat, i hehpih, i itna, i huhna pen Topa a lungkim hi. Israel mite kamsang Isaiah tungah na gen hi. Jesu suahma BC kum 700 lai val lai a na gen hi ci. Isaiah lian 10 a neu 2-na, a neihsa uh sut lo ding ci mawk ahi ve. A neihsa uh sut lo ding. Hih lam bang bel tawm khat hoih ta e. Ahi a, khat veivei teh amau huaitan ding, amau mimal a nek le a sut ahi. Amau inn sunga vive a sut kisa thei ve. I gam bang pen tagah pau lapa huhna a ngen tam e. Tua hi cianga tuate ding hong kisam ken a sa kai ve. A inn sunga nikten puansih i laksak, phal lopi a i kituh, i kisut pen thu khat lai ve. A hianga amau huaitan dinga huhna bangna a kipia khempeuh amau gawmin amau ngah mel loin seh ngasuah seh khat amau hi a pai in tua dang teng pen kua ip sung tung cih kithei lo hi ve. Tua hi ciangah hih paulap a nasep pen a hoih mahmah ahih teh hangin a ngah ding zah i ngahsak hiam? Hih paulap lel a sipuazi sem hiam? Hih paulap Pasian na sem taktak hiam cih pen tuni in ah a sem mite tungah pulak nuam ngiat hi ngei. Ei teng sangin ah tuate tungah pulak nuam zaw hi ngei. Tua pen tuni in ah maitang zahtak om lo a nasem taktakte in ah a sep a neihsa a sut i hih loh ding thupi hi. A ngah dinga hong kipiate amau a ngah hi hen cih tua Isaiah lian 22na Topan kamsangpa tawh gelh hi. Thuhilhkikna lian 22 a neu 10na ah an a lak uh ciang an sang koih un, nusiat un, meigong tagahte nek ding koih un, tawm kik kei un ci mawk ahi ve. Moses hun lai-a kipat pen an sang i cih pen bang ahi ta? An i lak cianga a min pha lo i nusiat, i topkhak loh, i muhkhelh cihte pen koihsuak ding. Meigong tagahte in tuate va vilto in amau tuate na nuam tuam ci ni, na nungta tuam ahi ve. Tunin en an sang cih bang nei lo maw hih lai-ah? Sum sang cih lah om lo maw taw. Sum sang cih lah om lo ci leng nasepna a sang. Ayah nu cing boih om na le tuni. Nu cing boih pen aman an sang dan khat nei e. Sanini na a sep nak le tua a ngah sum pen khol tuam in Pasian nasemte, siate, khualama cimawhte, sanini antan thungente vakna ka nei lian ci e tua dana. Tua zong an sang dana ahi koih hi pah e. Nasemte bel a dangte hi un kici ngam khang inah, ahi hang tua dana i koihkhiat pen Pasian a lungdam mahmah hi ei. Tua hi ciangah an na lak uh teh zong bel lo kei un la nusia un, na muh uh om le zong lehtai kik kei un, koihsuak un, a ne dingah ka koih tagahte om hi. Tuate in kaikhawm ding hi, ci-a nih vei thum vei a hilh pen thuhilhkikna Moses tungah tung kik ahih maninah hih pen tagahte a itna a khualna hi. A khawh loh leitang nangawnah an a la dinga Topan tagahte it hi. Topa minthanna ngah ta hen. Isaiah lian 1 a neu 17na, tagahte na huh uh leh gamtat hoihin kong ciamteh dinga, note tungah ka lung a dam mahmah ding hi. Topa zahtakna hi ci-in kong sansak ding hi ci mawk hi. Tuni i khiat khempeuh Topan gamtat hoih hong ci mawk ve aw. Amen. Gamtat sia ta nuam i om hia le? Om lo mata. Tua le gamtat hoih na a kihel khat bang hiam cih leh tagahte huhna pia ding. Gal et lo ding. Vaiba khawng pan hong hopih leh zong tai lala lo ding. Tai lai, khasiasak lai, huh lo lai cih pen Topan deih lo hi ve. Pa Kim Lian cih dan leh hong kiho leh vaihawm ni hi ci lel de. Na ho leu cin hong hih kei, hong bang khat kei zong vaihawm ni ci pahpah maw man. I lungdamsak mahmah. Un them zel e cih dan khat. Vaihawm ni hi lian e, na khempeuh phem a de haksa vet lo. I pawlpi bel Topan thupha hong pia uh a talent a hau kitam peuhmah in maw. Tua ahih ciangah huhna khat nih le khat pek khat pek nih cih khawng khualam ah zong kiho leh a tampi ahih kei zong vaihawm ni ci dingin 10, 20 khak leng zong a vaihawm hi veve maw. Tua ahih ciangah tuni-in tagahte huhna pen, tua pen Topan bang ci hiam cih leh Isaiah kiangah, tua bang na hi uh ciangin ah gamtat hoih in kong ciamteh a, a hoih mahmah in kong ciamteh a, ka lungkimin Topa a zahtak hi ci-in ah kong tatmatsak hi, kong recognize sak hi, hong ciaptehsak hi mawk ahi ve. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Sawmkhat sawmnih khakna tawh Topan, Topa a zahtak gamtat hoih pa, gamtat hoih nu ci-a hong cih pen lungdam huai mahmah hi ve. Ei le ei i kicih zong nui henhan sam hi ven. Ahi na, a lianpipi khawng zong ka laisai phat leu cin nui pah lian, i biang khawng sing to pah hi ve. Ahi na, khasek lai cia i biang bel tual pah hi ve. Mi khempeuh maw, biang sing to. I lung, kilungdamsak bel hoih veve maw. Tua ahih ciangin tuni-in ah Topa a zahtak, Topa gamtat hoih ciang ciapteh na ut leh tagahte huh in. A tampi huh in zong ci pah lo e, Lai Siangtho in huh limlim in ci lel. Ei nek awl liang huh zong bel thu khat in ah, tua liang bel zong Topa in hong ngen leh zong a thuampi khat hi inteh. Denteh tua bel gen ni. A giatna ah Kumpite Masa a lian 17 a neu 12na ah le Marku sungah Topa Jesu in zong pulak kik. Kialpi a tun laitakin ah mihau a kial mahmah a hehpih huai tampi om a, meigong a kici zong tampi mah om hi. Ahi hangin tapa khat a nei meigong Zarephath khuanu kiangah Elijah Topa in sawl in ah kial tawntung a nuntak nadingin meigong zang hi. Tua in ta khat nei hi cih a kitheihna a neu 12na ah, ka ta tawh hih ne le ung, bei dinga tua khit a si ding ka hih manun ko ah ko hong pia le ung, bang tawh nungta ding ka hi hiam ci-in ah Elijah kiangah thu gen hi. Tua ahih ciangin tuni-in hih munah pa neite kiang pai le zong a pai thei lua hi ve. Topa in sawl le a sawl thei lua hi ve. Ahi hang Topa in meigong tagahte Jeremiah sungah, tagah na tagahte uh ka kiangah hong paipih un. Keimah pen amau pa ka hi a cihna a kilatsakna hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Amau a ding a muan a suan dang om nawn lo. Tua ahih manin ah hih lai munah Elijah Topa in an a vak dingin kua kiangah pai hiam cih leh tagah pa kiangah a pai hi. Meigong pa kiangah pai a, tua lai-ah meigong nun a neih zah amau nek tang ding a piak teh amau kial phawk lo hi. A sathau sung bei, a sathau ci vet dia le. A sathau ka ci vet dia. A sathau sung a deih zah lian a tun a hih kik cianga khawl. Ahih leh om tuan lo. A zingteh sung leuleu om den. Kial bei tuan lo. Moh vui leh sathau pen kial tawntung amau cimawh vet lo hi. Tua ahih manin ah Topa in amaute ompih hi cih i telna ahi hi. A pai nop nading, a sawl nop nading tampi tak om hi. A kilawm zaw om hi. A taktakin tua banga a duh bangbang a ne den, a lim nono a den den. Tua ni-a sa bak khat bak nih pong khat hi lamah ci ni. Bawngsa pong khat pong nih a nei, a nei lai mihau ci dia maw, a nuamsa tampi om hi. Ahi hang Topa in tuate kiangah Elijah sawl henla, tua sa hong pia leh, ci, hong pia leh kial tung, kial sung tawntung, hong piak ngam leh kial sung tawntung khom ding cih pen Topa muh ahi ve. Ahi hang tua sanga Topa in tuate hehpih lo zaw in ah meigong tagah hehpih zaw hi. A neih sunsun a lim pen a nei hi lo. A sathau zong Kawlgam hi leh sa ong si, pe si zong hi lo thei lai ve. Olik thau zong hi zo lo thei lai ve. Ahi hang Topa in a hehpih mite hehpih hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin nang zong Topa hehpih, Pasian hehpih i hih theih nadingin ah tuni eite i nuntakna Topa lam nga ding hi hang. America le Russia teng kikap ding pen kei a ngaklah mahmah hi ngei. Tua kawmkal lakah ei thu-um mite pen hisa lam veve ding hi mawk. Amen. Halleluiah. Topan maw, kial kawmkal lakah kuamah phawk tham loh Zarephath khuami meigongte nuamsa nui liuhliuh lel ve, inn khat sungah. Pesi zong hi lopi, bethau zong hi lopi, olive thau zong hi lopi. Vaimim thau hi lel lo maw tua mau nei. Ai dia. Israel gam hi mawk ai cia vaimim khawng hi lel dia. Vaimim thau hi ve. A mo zong vaimim mo hi ve. A iang Topan thupha pia i ciangah amau kial tua tawh nuamsa a nuinui zo hi. Galpi thum nang piang ta le zong, rapture om nai kei le zong Topan ei pen hih sungah a nuinui zo dia. Ong lampih lai di vaw. Nai nih bang kilam lai di vaw, lam khat inah. Amen. Topan ci peuh le nang khak zo lo, kuaman khak zo lo. Tua hi ciangah tuni inah leitung haksat mahmah kawmkal lak panin nang nuam na sak leh, a bang cia a zahta cih pen a nopna om deuh se. Mawtaw nei ngeingai inah khat in a neih hanga pawlkhat a mi neihsa hi lel cin awlmawh lo e. Eiteng lak bangah kei bekin vanleng nei leng nuam mahmah ding ve, kei dinah. Aina. Ai dia. No nei lo ven. Hong pai bang ciangah vanleng nei pa cia hi ka pai kiaukiau kul. Vanleng nei pai a ka pai kul ta de. Piangthak pai om hi a kici banga. Man takpi ei. Sia Khum high school graduate te hun lai kua in nem thei keng. High school man khat hi mawk na ih ciangin ah high school man level in pai ta in ci se. Man mahmah taktakin maw. High school level hi in ah tua lo, tua level lote banga lam i pai a, na i sep a, i gamtat leh a mawk nai. Tua hi cianga tunin Khristian mite tua dan hi. Tua hi cianga tuninah leitungah haksatna om zongin Pasian deihna bang na gamtat nak leh Zarephath meigongte bangin Topa nang hong cimawhsak lo ding hi. Kei hong cimawhsak lo ding hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Bang hang hiam cih leh amah pen i pa hi ven. A cina pa nei lote pa, pa neite papi hi lo dia. Papa hi lo dia. Pa nei laiten a pa pen pa hi ven cin Pasian pen a pa pa hi lo dia. A papi hi ve. Pa sang a papi muanhuai zaw hi ve. Amen. Halleluiah. Tua hi ciangin tuninah meigongte Topan it mahmah a, tagahte Topan khual mahmah in. Ama khualzah inah mi khempeuh in hehpih ding deih hi. Tua manin Late 68na neu 5na tagahte a ompih siangtho Pasian ka hi hi ci mawk ahi ve. A nin Pasian hi lo maw? Pasiante zong hi lo lai ve. Siangtho Pasian ka hi hi. Tua manin tuninah tagah tawh kisai nipi nih i zat hi a, kong gen a sau phial zonginah minute 5 cingtai manin tua zah cin hi. Innkuanpihnu khia minute 5 gen ning ka cih hi mawk ahi cianga nang minute 5 bel thei kha ngei ci ven mah. Theih kei le minute kikim lo hi lo dia cih khat. Hun khak nang nei ning inah tate a lungdam koh la pamangte hun a la ding a Sia Michael a pipah ni inah ken thungetna hong nei ning. Vanglian Topa, February kal masa 2022 nangman tagah meigongte phawk theih nadinginah hun nong pia zel a, tunin Topa piakkhiatna tawh ahi zong, thu le la tawh ahi zong Topa na omsak manin hih banga hun manpha ka ngah man uh lungdamna kong ko uh hi. Piakkhiatna khempeuh na minthanna le a kizatna, a kizekna, nangma gamzaihna suak hen ci-in na khut ah kong ap uh hi. Ka sak uh la le ka gen uh thu khempeuh Topa nangman sathau hong nilhsak inla, gen hoih lo, a kilawm lo, paukhelh, genkhelh a om le zong nangman maisak a, a hoih mahin thupha hong piaksak lai ta in. Tuni Topa patna pa tawm nong kithuahpih lungdam ko in, ka Gumpa Jesu Khrist ka Pasian na min tawh lungdam ko in thu kong ngen uh hi. Amen. Khut beng ziahziah ni.